Thainai pha salo checking khlaimani jorao khoroksa Bangladeshi no arrest khlaikha NCC thanani police. Patimung Salbagan amchaio. Patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk NCC thanani police. Salbrumno thakliya hasteo Bangladeshi rok dalal rokni yakromwi India hao hapaimani koktwma kasui phaimani. Aswk romjagwi tongmani yagulo phano thakliya salbrumno hasteni dalbidal thaio Bangladeshi rok manjakmani koktwma kasui phaimani. Abo hai khe salbrumno Bangladeshi rok bodol bodol phaimani nugwi hasteni lukurokni bisingo sungmung tei tongphlamung nukjakha. Salbrumno chelama twi khe hapaimani yagulo India hani document swnamwi baksa khe hasteo torogwi phaio. Abo hai kheno baksa keba kubun thaio thangwi tongmani koktwma. Haino hai phasalo checking khlaimani jorao khoroksa Bangladeshi no arrest khlaikha NCC thanani police. Patimung Salbagan amchaio. রাত আমাদের night mobile officer যখন লিচুবাগান শালবাগান এরিয়াতে পেট্রোলিং করছিল, তখন একটি লোককে পায়, লিটন মিয়া, জিজ্ঞাসাবাদ জানা যায় এবং সে বাংলাদেশ ন্যাশনাল, সে উইদাউট পাসপোর্ট ইন্ডিয়াতে প্রবেশ করেছিল। সেই অনুযায়ী আমরা তাকে গ্রেপ্তার করে থানায় নিয়ে আসি। আজ আমরা তাকে কোর্টে প্রেরণ করেছি এবং তার সঙ্গে দুটি মোবাইল ফোন পাওয়া যায়, এটা ব্যবহৃত মোবাইল, এবং সে কীভাবে এসেছে বাকি আমরা ইনভেস্টিগেশন করে দেখছি। Patimungno twi police tabuk tamo saktharmung naharna abo jorano kok sanai. Patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk NCC thanani police. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.